the Acting Counsellor for Human Development at the Australian High Commission, Ms. Fleur Calcutt, invited guests, parents, teachers, students, ladies and gentlemen. Ni bula vinaka. Talei dina na yaco mai na noda turaga edaidai. Au ni rairai vinaka na gone yalewa, na cauravou ni noda yanuyanu turaga. Kemuni na noda gonevuli ka ni vakarautaki tiko ena neimami veivakarautaki na nomuni tubutubu, tabana ni vuli na matanitu, mo ni vuli, mo ni rawata na veika o ni gadreva mo ni rawata na bula oqo, vakabibi na kena qaravi na noda vanua, na noda matanitu o Viti. I sincerely thank the vanua for the invite extended to me to be part of the handing over ceremony of the school library resources to the School Management Committee of Bau District School. The delegation from the Australian High Commission, please allow me to use both the English and my native tongue. Today marks an important occasion as the Government of Australia, in partnership with the coalition government, through the Ministry of Education, invests in library resources. As Minister for Education, I strongly believe that through reading, we will travel to places where we have never been before. Books become planes and ships that transport our imagination to expanded horizon of new knowledge. Kemuni na cauravou, na gone yalewa, o yau na imatai ni noqu cakacaka, au a cakacaka vaka-librarian. Au dau taleitaka na wili vola me yacova mai na siga edai, au sa mai vukevuke tiko ni Prime Minister. Ka nomuni minisita tale ga ni vuli, kei na saravanua, kei na veivukayaki. Ena vanua kece au dau kele kina, niu dau butuki na veiyasai vuravura, au dau liu ga ki na vanua ra volitaki kina ivola me volia e dua na ivola. Au dau kauta lesu tale mai vale me dau mai wilika. To our guests from the Australian High Commission and facility, please relay our heartfelt appreciation to the Australian High Commission and the Australian government for this great gift. The impact of this gift, I can assure you today, will have multiplying effect on the children of our vanua from this day and into the future. This is a great investment. I believe that this investment is critical to the education of the children of Bau, and it will thrive to breed more educated young people. Vakayavarataka tiko na noda vulagi dokai mai Australia. Keitou a tiko mai Levuka na macawa sa oti, e dua na koronivuli. E a sega soti ni dau vinaka sara na kena ituvaki ni nodrau rawaka na veitarogi. Ia era qai vakaivolataki na matanitu Australia, ka sa tubu cake sara na rawaka na koronivuli ya, mai na 20 na pasede ki na 80 na pasede na pass rate, na loma ga ni dua na yabaki. Ya na kena bibi, na kena gadrevi tiko me vakalevutaki na wili vola. Thank you to the Australian government for the continuous bilateral support given to the education sector, especially on projects such as having to set up and refurbish libraries in the rural remote village, and especially in one like Bau District School. To our partners in education, parents, vei kemuni na itubutubu, dau ni veisusu ena yanuyanu turaga, sa kerei na noda veitauriligataka na cuqeni ni kena vakayagataki na ivola ni wili vola. Vu ni kunei kece sara kina na tubutubu na veitokoni ka tiko vakalewelevu edaidai. Na gone turaga Talai sa bale, Ratu Salala Sukuna, e veivakadreti ni vuli e vaka na teveli e tolu na yavana. Education is a three-legged stool. Na matanitu, o ira vata kei keda, ira na gone, vata kei keda na itubutubu. Tolu ya. Matanitu, kemuni na gone, vata kei keimami na nomuni tubutubu. Sa kerei me na lewe ni noda bose vakoro na kena tokoni na nodra vuli kei na vuli lesoni na gone. E sa noda itavi kece sara na toka nodra vuli, na vuli ka na gone, ka ka sega ni nodra itavi taudua ga na matanitu se ko ira na qasenivuli. E noda itavi me solevaka na nodra vuli na luveda. Au via vakaraitaka toka edaidai vei kemuni na wekaqu na dua na turaga. Au sa vakaraitaka toka vua na turaga minisita ni cakava iTaukei me sa na vakarautaki ena noda veikorokoro na vale ni soqo me dau vakayagataki ena veiyakavi me ra vuli kina na gone. Sa veitalanoataki ena cabinet, sa na lako mai na ituvatuva oqo ena noda valenivolavola ni yasana kei na noda veitikina me sa vaya na noda ituvatuva me ra dua na vanua me ra vuli kina na gone ena veiyakavi. Levu na noda vale ni soqo e dau lala tu ga ena yakavi. Sa vinaka me ra dau vakayagataki me ra vuli lesoni kina na gone. E vaya e dua na koro mai vei keitou mai Nadroga. Dua sara ga na nodra vale ya a vakatabui me ra vuli lesoni kina na gone. Na nona rawaka na gone e veisau sara ga kei na vakaitamera. E sa na dua na ituvatuva keitou na cauraka toka na tabana ni vuli kei na tabana ni ka ni bula ka vakaitaukei me vukea na nodra vuli ira na noda gone. Kemuni na cauravou na lalai, ni vakamatautaki kemuni ena wili vola. Ni qo na gaunisala ni noda vukei me vinaka na noda vosa vakavalagi kei na veivuke sara vakalevu ena noda vulica na fika se na math kei na nona ivakaitalanoa tale se na composition. Ni vakamatautaki iko na wili vola, ena rabailevu nomu kila ka. Books take us to places where you have never been to and help us to be creative and imaginative. Tiko mada ga qo i Bau, au wilika e dua na ivola italanoa bale ni tisera mai Australia, sa vaka ga au tiko mai Australia. Ena sa wilika tiko na kena ivola. The library e vale ni tukutuku se information. Na vakamatautaki ena library, o na vulica e vuqa tale na ka, vaka na internet, na climate change, renewable energy, vata kei na veisau sa yaco tu oqo ena noda vuravura. Na wili vola e vakaukauwataka na noda vakatulewa. Ena vukei iko mo na qai vakatulewa cake taka na cakacaka cava o na gadreva mo cakava ni o qase mai kei na kena lesoni e tauri ni o sa ladi ena secondary school. Levu na nomu wili vola o sa na kila tiko na cava o na vinakata na gauna o tubu cake mai kina. O na via loya beka, o na via qasenivuli beka, o na via engineer beka, o na via pilot beka ni waqavuka. Ko na ka kece oqo ena tadola vei iko ni sa levu na nomu wili vola. Solia vei iko na vakasama. Vakasamataka na vanua nomu ilakolako ena nomu vuli tiko. Noqu itatau ena nomudou vanua vakaturaga, na library me kua ni ukuuku tu ga ni noda koronivuli. Meda vakaitavi taucoko ena kena vakarautaki na luveda me ra wili vola. Au mai Nakuru Vakarua, mai Cuvu, mai Nadroga, au chairman ni koronivuli. Na library mai kea, vei ira e dua na siga, levu ni vola ra kauta mai na saravanua, kau mai na library. Ia era mai biu tu ga vakaca ina loma ni koronivuli. Ni yalo vinaka sara, ni kakua ni veisau kemuni na turaga naita, na marama naita. Me qaravi vinaka na nomuni library. Ko ni vata kei tu mai Nakuru Vakarua, e biu tu ga vakaveitalia na ivola era solia mai na saravanua. I believe that the library and the resources provided to a school library, the teachers will agree with me that the library resources will boost reading, comprehension, and communication skills. And this will have rippling benefits in the 124 children literacy and numeracy skills. In my capacity as Minister for Education, Tourism and Civil Aviation, I challenge us all to be proactive in our children's education because it is a great investment in the betterment and development of our school, our vanua, yasana, and our beloved Fiji. Now it gives me great pleasure to receive and hand over the gift to the school management of Bau District School. I request everyone present here today to accept and express our sincere gratitude to the people and government of Australia in the usual manner. Vinaka vakalevu. Vinaka.